kardom kar beng long pinya video klalo nona bche thang na address mate arji ki men na sami alang li men ke sami kiran ning tipi alangli ili tum metang kar biatir mate pindeng sumpor kecing tang lami pipik si pinega alangli kecing tang pini pi kokpen kecing tang apo toy pinega labang so video petak long lang iksinang to tang tab nang tum nason kake kar biang long pen onam che thang nai ha video lang iberite nang tum handshake channel official lan subscribe non lapen like taping non lapen comment mang khani ri pinia video kalan sikang ton lo kur wang tu